Leitung bup a om thu-um mi khempeuh. A bul le a tawpna Kawlpau tawh tawm khat gen ning. လူအားလုံးရှင် ကျွန်တော် နောက်ပိုင်းမှာ ဗမာလို နည်းနည်းပြောမယ်။ သေချာနားထောင်။ ဒေးဗစ်လနဲ့ပတ်သက် ဘာဖြစ်လို့ သူထောင်ကျသွားတာလဲဆိုတာ သူများပြောတာနဲ့ ဘုရားဖော်ပြတာ လုံးဝတခြားစီ။ Ina David la i thongkhiatna tawh kisai ina i nuntakna i kikhel tak ding le i nuntakna i ciapteh ding limtak gen ding hi. I theih khit tawh kibang, ahi hang limtakin tun pua ding ka ve. Bang hang na hih pen a tawpna David la tawh kisai Pasian na a tuam veve lang hopih kei le a tawpna bang hang pua ding ka hiam cih leh vangam le hell ngam bek thupi leitung ah. Tua tak ciangin ah bang hang a thong kei hiam cih leh Buddhist te a gensiatna hang hi kei, hang zong hi kei. Upadi peuhmah, thukhamte palsatna hang zong hi peuhmah kei. Vangam kitan thei lo hi ci-a a gen ni a kipat Pasian heh a vangliatna ama tung pan pusuak tua hi. Tel se mu ia. Semung tawngte zelpite tawh vangam kitan thei lo hi ci-a a gen ni a kipat Pasian heh, Pasian lungsim puak kham. Tua ciangin amah thongkia hi. Tua den a thungen ve. Hih tawh kisai a thongkiat pen a hang thei hi ning. Ahi hangin ah hehpih ka sak lo na ka lungsim puak kham a ka tak ciang bang mu khiam teh a khut kol kibolh. A mai kituam ciang hehpih sa lo naupang no bangmah thei lo simmawh bang sa ka ciang hehpih sa na thungen ka ve. Jesu dongin. Ka dot tak ciang a suahtak nading ahi zong lampi om hiam, a kisik kik ding hiam, a kisik kik ding ahih leh zong sak ding hehpih in, kisik kik ding ahih leh zong Topa suakta sak ci thu ngen. Ahi zongin ah sen lak hi. Muanhuai lo amah nuntakna. Ciang pen na sak hi. Pasian mi pen an kam mu, zasan mu banga cing ziau thei, that ziau thei ve. A nuntakna muanhuai lo. A hang bang kisik nuam lo. Vangam tan thei mah hi cite gen nuam lo ding khensatna nei ve. Tua hang ahi ve. A nuntakna muanhuai lo. Na sa ka ve. Hih tawh kisai in ah Lai Siangtho limtakin ah vantung kongkhak a Lai Siangtho liante le vantung a Lai Siangtho liante tang tang thum pawlkhat sim ding hi. ကျွန်တော် တူတူလေးပြော ဗမာလို။ ဘာဖြစ်လို့ ဒေးဗစ်လ ထောင်ကျသွားတာလဲ။ Buddhist တွေ စော်ကားလို့ မဟုတ်ပါဘူး။ မြန်မာပြည်အစိုးရ ဥပဒေပုဒ်မတွေ သူက ဖောက်ပြန်မှု မဟုတ်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့ ထောင်ကျသွားတာလဲ။ ယုံကြည်သူတွေ ခရစ်ယာန်တွေ ငရဲပြည်မသွားတော့ဘူးဆိုတာ သူ့ပါးစပ်ကနေ ထွက်တာ။ ဒါကြောင့်မို့ ဘုရားသခင် သူ့ကို ရိုက်ပစ်တာ။ မုန်တောင်တို့နဲ့ ဇယ်ပီတို့နဲ့ ကင်ပေါင်တို့နဲ့ သူတို့က crusade လုပ်ပြီးတော့ လူတွေ မြည်ကြတာပေါ့။ ယုံကြည်သူတွေ ယုံကြည်သူ အမှန်ကန်ဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားသားသား အမှန်ကန်ဆိုလို့ရှိရင် ခရစ်ယာန်တွေ အမှန်ကန်ဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်မသွားတော့ဘူး။ အဲ့ဒါ ခေါ်ဖဲဒါ လီတနာ ဘုရားသခင်က ရိုက်ချိုးပလိုက်တာ။ ကျွန်တော်မြင်တယ်နော် မှတ်ထား။ အဲ့တော့ သူ့အသက်တာ တကယ် သူပြတ်မလား လွတ်ခါနီးပြီလားဆိုတော့ သူ့ကျောင်းမေးကြည့်တယ်။ ဘုရားပြတယ်။ သူ့အသက်တာ ချိတ်ဆက်လို့မရဘူး။ လွယ်လွယ်နဲ့ သူ့အသက်တာကို လောကမှာ အဆင်ပြေဖို့ အလားမရှိသေးဘူး။ မှတ်ထား။ ဘာဖြစ်လို့ထောင် ကျွန်တော်ပြန်ပြောမယ်။ အစိုးရပုန်ကန်တာလည်း မဟုတ်ဘူး။ အစိုးရစကားနားမထောင်တာလည်း မဟုတ်ဘူး။ Buddhist တွေ စော်ကားတာလည်း မဟုတ်ဘူး။ သူထောင်ကျတာ။ ဘုရားသားသမီးတွေ ခရစ်ယာန်တွေ ယုံကြည်သူတွေ ငရဲပြည်မသွားတော့ဘူးဆိုတာ သူ့ပါးစပ်ကနေ ထွက်သွားတာ။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင် သူ့ကို ရိုက်ပလိုက်တာ။ မှတ်ထား။ ကျွန်တော် ကျမ်းပိုဒ်ပြောမယ်။ ယုံကြည်သူမက ကောင်းကင်တမန်မက ဘယ်သူမဆို သူ့စကားကို နားမထောင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်သွားတယ်။ ပြန်ပို့တယ်။ ဘာကို နားထောင်ကြမှာလဲ။ သူ့အလိုတော်နဲ့ အသက်ရှင်ဆိုတာ ဘာလဲ။ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ကျွန်တော်ပြောမယ်။ ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 2 ခန်းငယ် 20 ကနေ 23။ နဂူတွေ ဖာကောင်းတွေ ဖာသမားတွေ ပိုက်ဆံခိုးတွေ ဘိန်းသမား ရက်သမားတွေ နံပါတ် ဖော်ဆောင်တဲ့လူတွေ ဝယ်တဲ့လူတွေ ဒါမျိုးပိုက်ဆံစားတဲ့လူတွေ အကုန်လုံး ငရဲပြည်ပို့တာ။ 6 သုံးလုံး microchip သုံးတဲ့လူတွေ အကုန်လုံး ပို့တာ။ ဒါတွေ သူတို့က ဟောဖို့ သူတို့ ဒီပါးစပ်ကနေ ထွက်ဖို့ သူတို့ ပိတ်ပလိုက်တာ။ မဟောချင်ဘူး။ ဒီကျမ်းစာ ဒီနှုတ်ကပတ်တော် သူတို့က ခိုးပလိုက်တာ။ ဒါကြောင့်မို့ ဘုရားသခင်က သတ်ပလိုက်တာ။ မှတ်ထား။ 109 ခငယ် 16 ကနေ 21 ဘယ်သူမဆို ခြောက်သုံးလုံး မိုက်ကို ဆင့်သုံးပြီဆိုလို့ရှိရင် ငါသူ့ကိုသတ်မယ် ဘုရားသခင်ပြောတာ။ ဘုရားကိုယ်တိုင်သတ်လို့ရှိရင် ဘယ်သူမှ ကောင်းကင်မသွားတော့ဘူး။ နောက်ကျတော့ နာဘူးတွေ ခင်ဗျားမိန်းမမဟုတ် ခင်ဗျားယောက်ျားမဟုတ်တဲ့ လူပလဲဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်သွားတာ။ ပေတရု ဒုတိယစောင် ခန်းကြီး 2 ခန်းငယ် 1 ကနေ 6 ခန်းငယ် 14 ကနေ 21 နာဘူး ငရဲပြည်သွားတယ်။ ဒါမျိုးတွေ သူတို့က ဘယ်မှမဟောဘူး။ ဟောစရာစိတ်လည်း မရှိဘူး။ ဒါကြောင့်မို့ ဘုရားသခင် သူ့ကို ဆုံးမတာ မထား။ ဆုံးမတာမကဘူး သူ့အသက်တာ ကျွန်တော်ကြည့်တာ ရှေ့ဆက်လို့မရတော့ဘူး။ ကျွန်တော်မြင်တယ်။ ကျွန်တော် ဝမ်းနည်းတယ် သိလား။ အဲ့တော့ ဒီက ကျွန်တော်နဲ့ တားချက် မထား။ သူတို့ ဆာမလာတော့က ဆရာခင်ခေါ်နဲ့ ခင်ဗျားနဲ့ ငါတို့ သုံးယောက် သုံးယောက် ဆုတောင်းပြီးတော့ ငါခင်ဗျားဖြစ်တာ မလား။ Open Bible မှာ ဒါနဲ့ ငါချစ်လို့ရတော့ဘူးလေ။ ည ဘုရားစကား နားမထောင်တာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ကူနေလို့မရဘူး။ သဘောတစ်ခုက Buddhist နဲ့ ခင်ဗျားနဲ့ အစံဖြစ်ပြီးတော့ သူတို့ နိုင်တင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော် အသက်ပါတော့ပါစေ ကျွန်တော် ခင်ဗျားကူနေမယ်။ ကျွန်တော် လမ်းပြီးတော့ ကူနေ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ခင်ကူနေလို့မရဘူး။ ခင်ဗျား အစံဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ စော်ကားတာ သူများ နိုင်တင်တာမဟုတ်ဘူး။ ခင်ဗျား ဘုရားစကားကို နားမထောင်လို့ ထွက်သွားတာ။ ဘုရားစကားနေ မထား။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဗမာလို ကျမ်းပိုဒ် ကောင်းကောင်းပြောမယ်။ ယုံကြည်သူ ဘယ်ဖြစ်ဖြစ် Muslim, Buddhist, Christian ယုံကြည်သူ ဘယ်သူမဆို ဖတ်ကြပါ။ ဘုရားလူ သူဖန်ဆင်းလူအကုန်ချစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့စကားနားမထောင်လို့ အကုန်လုံးသတ်မယ်။ ဘာနဲ့သတ်မလဲ။ ရေနဲ့သတ်မယ်။ ရောဂါဆိုးနဲ့သတ်မယ်။ လေမုန်တိုင်းနဲ့သတ်မယ်။ မီးနဲ့သတ်မယ်။ မထား။ ရောဂါဆိုး ဘယ်လောက်ပဲ ဆုတောင်းတောင်း အနာမငြိမ်း အနာမငြိမ်းဘူး။ ဘယ်လောက်ရှိရှိတော့ အနာမ သက်သာမှုမရှိဘူး။ Accident နဲ့သေမယ်။ ရေနဲ့သေမယ်။ မီးနဲ့သေမယ်။ ရောဂါဆိုးနဲ့သေမယ်။ မထား။ ကျမ်းပိုဒ် ကျွန်တော် ပြမယ်။ 1 ကောခန်း 10 ခန်းငယ် 5 ကနေ 11 ဗျာဒိတ်ခန်းကြီး 16 ခန်းငယ် 2 ပေတရု ဒုတိယစောင် ခန်းကြီး 2 ခန်းငယ် 4 ကနေ 6 ယုဒခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 7 နောက်ကျတော့ မဿဲခန်းကြီး 24 ခန်းငယ် 36 ကနေ 51 လုကာခန်းကြီး 17 ခန်းငယ် 26 ကနေ 37 သေချာဖတ်။ သူပြန်သတ်မယ်။ ဘာဖြစ်လို့သတ်မှာလဲ။ နာဘူးတယ်။ လူမျိုးခွဲခြားတယ်။ ဘာသာရေးခွဲခြားတယ်။ တူတူလေးပြောမယ်။ မွေးခေါ်တယ်။ ရောင်းတယ်။ သောက်တယ်။ စွဲလမ်းတယ်။ ဒါမျိုးပိုက်ဆံတွေသုံးတယ်။ စားတယ်။ ဒါမျိုးပိုက်ဆံတွေရဖို့ ကြိုးစားကြတယ်။ ဒါမျိုးတော့ ကိုယ်တို့ ဘုရားကိုယ်သတ်မယ်။ သူပြောတာ ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ သေချာဖတ်။ ဂလာတိခန်းကြီး 5 ခန်းငယ် 19 နဲ့ 21 ဘာသာရေးခွဲခြား Buddhist, Muslim ခင်ဗျားခွဲခြားစရာမလိုဘူး။ ကျွန်တော်ခွဲခြားစရာမလိုဘူး။ Hindu တွေ ဘာတွေခွဲခြားစရာမလိုဘူး။ Christian တွေခွဲခြားစရာမလိုဘူး။ ခင်ဗျားအသက်တာ သေချာထိန်းထား။ ခင်ဗျားကောင်းကောင်းနေ သေချာသူ့ချစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် လူတယောက်ချစ်တယ် ချစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် ခင်ဗျားသူ့ဆီမှာ ငါဆုတောင်းပေးမယ်။ ခင်ဗျားအနာငြိမ်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ငါဘုရား ခင်ဗျားကူနေတာ။ ငါဘုရားခေါ်ကြည့်ပါ။ အဲ့လိုပဲပြောလိုက်။ ခင်ဗျားဘာသာမကောင်းမပြောနဲ့။ မထား။ ငါနဲ့ဆုတောင်းပေးမယ်။ ခင်ဗျားပြဿနာ ဘုရား ငါကူကြတဲ့အသက်ရှင်တဲ့ဘုရား သူကခင်ဗျားကိုကူနေပြီဆိုလို့ရှိရင် ခင်ဗျားသူ့ယုံကြည်ပါ။ အဲ့လိုပဲပြောလိုက် ရိုးရိုးလေးနဲ့။ Buddhist တွေ Muslim တွေ Islam တွေတော့မပြောနဲ့။ အလကားပဲ။ မထား။ ငါကိုးကွယ်တဲ့ဘုရား ယေရှုဘုရားကို အသက်ရှင်တာ။ ဒါကြောင့်မို့ ဒေဝိလမြန်မာပြည်မှာပဲနေနေ ဘယ်ကောင်းကင်မှာနေ ကျွန်တော် ဒီကဆုတောင်းတဲ့ဆင်မှာ ဘုရားငါ့ကိုပြတာ။ မထား။ သူထောင်ကျဖို့ ဘုရားငါ့ကိုပြတာ။ မထား။ ဘာဖြစ်လို့ကျမှာလဲ။ စင်မုန်တောင်ဖားပြီးတော့ ဘုရားသားသမီးတွေက ဘယ်သူမဆို ကောင်းကင်ပဲသွားမယ်။ ငရဲပြည်မသွားတော့ဘူး။ ပြက်ပြက်ပြောမယ်။ သူတို့အဲ့လိုဟောပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ တခါတည်းနဲ့ စင်မုန်တောင်လည်း ချက်ပါသွားတာ။ သူ့မိန်းမလည်းပါသွားတာ။ အခုပြန်ကောင်းပြီ။ ဒါတွေဘုရားအကုန်လုံးဖော်ပြတာ။ သူတို့အဲ့လို လောကသား ကျွန်တော်ဝမ်းသာတာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားပြတဲ့အတိုင်းဖြစ်တာကို တကယ်ဘုရားကိုရှိတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်နင့်ကိုပြောတာ။ မထား။ မထားကြ။ လူမျိုးမဟုတ်တယ်။ ငရဲပြည်သွားတယ်။ ဗမာတွေမုန်းတယ်၊ ချင်းတွေမုန်းတယ်၊ ရခိုင်တွေမုန်းတယ်။ ငဲ့ပြီးတော့တယ်၊ ဘယ်မှာလဲ။ တစ်ယောဟန် ခန်းကြီး 3 ခန်းငယ် 9 ကနေ 15 သေချာဖတ်။ ဒါမျိုးတွေ ခင်ဗျားတို့ ဟောဖူးလား။ ဒေးဗစ်လား။ ကျွန်တော်နဲ့ ချစ်လို့ပါ။ စံတူတို့ ဟောဖူးလား။ တင်မောင်ထွန်းတို့ ဟောဖူးလား။ သင်းတော်ထဲ ပိုက်ဆံတွေ ခိုးတဲ့လူလည်း ငဲ့ပြီးတော့တယ်။ နင်တို့ ဟောဖူးလား။ ခင်ဗျားတို့ မဟောတဲ့ချိန်မှာ သင်းတော် ပိုက်ဆံတွေ ခိုးချင်တဲ့လူ ပေါမှာပေါ့။ ပိုက်ဆံကိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင် ခိုးပြီ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ခင်ဗျားတို့က ဟောမှ မဟောတာ။ ဒါကြောင့် သူများ ခိုးကြတာ။ ဘယ်မှာလဲ။ အသင်းတော် ပိုက်ဆံ ခိုးတဲ့လူတွေ ငဲ့ပြီးတော့တာ။ ယောဟန် ခန်းကြီး 12 ခန်းငယ် 6 မှာ ဒီကောင်က ပိုက်ဆံခိုးချင်လို့ သူက အဲ့လို စကားပြောတာပါ။ ယေရှုဘုရား ပြောတယ်။ နောက်ကျတော့ တမန်တော် ခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 18 မှာ ယေရှုနဲ့ တည်သွားတာ။ ယောဟန် ခန်းကြီး 6 ခန်းငယ် 17 ခွန်ကြီးတို့ ကျွန်တော် ဗမာလိုနဲ့ အင်္ဂလိပ်လို ပြောတဲ့အချိန်မှာ အသံထွက်သွားတာနော်။ John chapter 6 verse 17 သူ နတ်ဆိုး ပြန်ဖြစ်သွားတာ။ အဲ့တော့ ငဲ့ပြီးသွားတာပေါ့။ ပိုက်ဆံခိုးလို့နော်။ အဲ့တော့ မဿဲ ခန်းကြီး 26 ခန်းငယ် 40 နဲ့ သေချာဖတ်။ ဇူရာကို ဘာဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ယေရှုဘုရား ပြောတာ။ ဒီကောင်က လောကမှာ သူမမွေးဘူးဆိုလို့ရှိရင် သူ့အတွက် အပိုပြီးကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ ဘုရားပြောတာ။ မဿဲ ခန်းကြီး 26 ခန်းငယ် 24 မှာ ဒီကောင်က ဒီပိုက်ဆံခိုးတဲ့ကောင်က လောကမှာ မမွေးဘူးဆိုရင် သူ့အတွက် အပိုပြီးကောင်းတယ်။ အဲ့တော့ သင်းတော်က ပိုက်ဆံခိုးတဲ့လူတွေ ငဲ့ပြီးသွားတယ်။ John chapter 6 verse 17 စာတန်ဖြစ်သွားတာ။ ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ဘူး၊ ကျမ်းစာပြောတာ။ နင်တို့က ဒါတွေ မဟောတဲ့ချိန်မှာ လောကသားတွေက ဘယ်လိုပုံစံ အသက်ရှင်မှာလဲဆိုတော့ သူတို့ ဘာမှ နားမလည်ဘူး။ ဟိုမင်းမလည်း ဒီမင်းမလည်း သူတို့ မကြောက်ဘူး။ အသင်းတော် ပိုက်ဆံခိုးလိုက် မကြောက်ဘူး။ သူများသင်းတော်က လူတွေ ခိုးလိုက် မကြောက်ဘူး။ သူများ ရာထူးလုလိုက် မကြောက်ဘူး။ ရာထူးလုတဲ့လူလည်း ငဲ့ပြီးသွားတာ။ မင်းတို့ ဟောမှ မဟောတာ။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင် ခင်ဗျားတို့ ပစ်ပလိုက်တာ။ မှတ်ထားလား။ ဘယ်သူမဆို မိုးတော်ဆောင်တဲ့လူ မှတ်ထား။ မင်းဟောဘူးလား။ ယေရှုဘုရား ပြောတယ်။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်း အကုန်လုံးပြော။ ကျွန်တော်ဟောတဲ့အတိုင်း အကုန်လုံးဟော။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဥစ္စာ အကုန်လုံး သူတို့ လိုက်နာအောင် အကုန်လုံး သင်တန်းပေး။ မဿဲ ခန်းကြီး 28 ခန်းငယ် 20 မှာ သေချာဖတ်။ ကျွန်တော်ပြောတာ မဟုတ်ဘူး။ Tun ei pau in gen ni. David lah a thongkiatna pen Buddhist te simmawhna hang lo, Muslim Islam te simmawhna hang lo, bang hi lo. Siamung tawngte tawh vantung gam kitan thei lo hi, Pasian om ten Khristian ten cih dana a pau ziau lian tak cianga Siamung tawng a khen nading buaina lian tak tua ding san lak pa ken thu ngen heh lua. Tua ka heh pen kei maw kei maw a man heh kei tua bang lak ken ken ci. Thu ka rat tak ciang Pasian lak lian Siamung tawng a khe dam lo ding tua ciangah buaina lianpi tak en a sa taka hong khu ding hi cing lak piang ziahziah pah lian. A pawl sung amau le amau kikap lum tua bang tawh om pah. Amau le zato tung a zi la tung. Topa thupha tawh amaute hoih khita ci ni. Tua min gen ni. Vantung kitan thei ahihna tetti Lai Siangtho a hoih pen kuamah um lo. Tua um zo lo ta mit tawh mu ding Pasian deihta a dawk bung gen. David lah thuak ding hi, en in buaina lianpi tung ding ci. Tung lian thongkia tun thu ka nget Pasian in ah. Bang lah khente a nuntakna muanhuai lo. I siang gen ning e. Hai ding maw, si thei ding maw, tua dan a piang thei. Hoih tak thu ngai a kisik kei leh si thei mai ta. Hi cian ai na ka sak da. Pasian vangliatna ei tung om lo kei leh mite in hong bum thei ve, na theih ding uh. Mite in that thei ve. Pasian minthan nading a zonga mite in a simmawh leh ken a hi thei bang hun panpih ding ka ve. Amah tua hi lo ve, Pasian gal a piang tai ve. Pasian tel siam ve tun tua. Pasian gal a piang e mah, kuaman bangmah tel lo. Ei mite in ah, ei Khristian le Khristian kong ci mawngmawng hai pau lo. Jesu Khristian cih bang tawh thu khen lo. A thu a mang lo, a leh gen, a leh tatte that ding ci lo lai ve. Gen kini a tawpna. Bang hang David a thongkia? Buddhist a sim loh hang lo, kumpi thukhamte a zuih lohna hang peuhmah lo. Vangam kitan thei lo cia a genna hang tawh Pasian puakkham a, ama tunga thuneihnate a lakhia. Te siangtho hi a. Hih pen YouTube ah na koih un. Hoih takin ah leitung buppi a bei dong i ciapteh ding. Tetti. Lai Siangtho a hoih penpen hi. Tang thum hong sim ning maw. Mangmuhna a lian 21, a neu 27. I ciapteh uh maw. Ahi zongin a siang lo a hoih loin a gamta mi zuau a gen mite kuamah lut thei lo ding uh a, vantung kongkhak lian a Jesu ding lian a lut thei lo ding note a cihte ve tua. Tua le bang a lut lo. Mangmuhna a lian 22, a neu 15 pan 19. Zuau a gente Lai Siangtho a veka a hilh lo, a gen lo, a zui lote kuamah tung lo ding. Vangam tan thei ding a gol teng gen ding hi. Nu le pa thu mang lo den, tate it thei lo, makaih nuam lo den. Mi tate makaih, mi tate it zaw. Pasal it lo, pasal thu mang thei lo. Zite zahtak ding om thei lo, zite it thei lo, mi zite it zaw. Mi pawlpi mudah den, huh a huh nuam hi lo, mudah kawk kei. Vangam kitan thei lo, a ci sia teng leu cin. A sia teng kuamah kilem lo, ui le kel bang. Kitan thei lo, hua pawlte upna man kei bang cia gen. Ha? Man kei na cihte pen vangam tung lo ding na cihna hi ve. Amau zong tung ding upna nei e. Tua dan e. UPC te man kei, AG te man kei, Full te man kei, RC te man kei, Seven te man kei, Jehovah te man kei, Zawi te man kei, bang ci, sia kei. Bang ci. A hang bang tua. Vangam tung kei te na cihna uh tua pen. Pawl khempeuh in man lohna a dim a nei tek. Tua khempeuh pen lem tua ding kikum khawm ngeingai ding a, a man dong a lep ding a lawi tua pen. Lep sawm lo pen kawk bek sawm sia khempeuh pen a. Kua sia, kua sia a kilem, sia nih om leh sia dang a vek a gen si khawm, numei bawng sawm pawlkhat a tu khawmte mah bang. Sia min pua nih om leh, thum om leh, sia dangte gen sia. Huh ding, kikum ding, panpih ding ci om vet lo. A gen sia kuamah kilem lo, ui le kel. Unau khat ah, pawlpi kem thum le li om leh, a vek a kilem lo pah lian. Bang hang dawi vive dawi. Hell tung ding vive. Hoih ta ciamteh. John masa 3 a neu 15. Mi deihte pen dawimangpa tate hi, tuate pen hell tung dingte ci. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21. Pawl deihte pen mah hell tung dingte hi ci. Tua teng kihilh ngei hia? Na siate hilh ngei hia? Hong sim ngei hia biakinn ah? Tuate hilh ngei lo na tak ciang a sia bawng sawm teng khempeuh in ah pawlpi mi kuamah kilem thei lo. Na mo dingte uh no pawl hi kei leh dawi a mu pah lian. Na mau dingte uh no pawl kei dawi a mu pah lian. A hang bang. Na tanu na pasal nei ding le lau pah. Na tapa zi nei ding le lau pah. Ei pawl hi kei bang e ci den kei. No sia bawng sawmte hang a na tu na tate hell tung khin ding maw ka ve. Tua ciang a, a dang pah nai lo, gui sei kham thei. I zat zat ta i khawl nop kei leh kisik kik in a cih bangte kisik ding tua hi ve. Pawlpi sung i guk uh le hell kitung ei cihte gen lo. A makaipite in gu leh mawhna dan a kimu lo. Panmun nei a sum kempakte in gu leh gen ci zaka gen tuate sum gu ci kei. Pawl kikhensakte a vangam tung lo hi ci khawng kuamah gen nuam lo tak ciang a, lawmte na a pawlpi mi a gu tawh a khenkham tawh pung ta, na pawlpi in kisukkhap tak ciang na sa lua a, tua a sukhamte pen lungdam sam i cin lamgep na pia lo pi e. Pasian mi hi kei, Pasian in deih kei inteh, dawi hi, vangam tung kei inteh ci na na heh ve le. A tung a pat in ah, naungek a pian lai pek in ah hilh le ci kuamah tua bangte pawlpi in sukham lo ding, pawlpi mi guksak lo pi e ve. A sukhap tak ciang heh lo kisa, a ua nau hi zong Pasian deih lo hi, su ding hi, Pasian dan hi lo hi, hi pen dawi a hi, hell tung ding heh lua. Ei in kisuk ciang na sa. Hong kisuk loh nading a, pawl a kikhen loh nading a, pawl kikhensakte pen dawi hi ci-in ah, hoih takin hell tung ding ci-in ah, hoih takin a tung a pat in ah, biakinn khempeuh kihilh lo kuaman pawl kikhensak lo ding. Bawl ngam lo ding, kuaman gen ngam lo ding tua bang. Rom lian 16, a neu 17 pan 20. Pawl kikhensakte Pasian nei nai lo, a gilpi nasem in ah amaute tawh kithuah vet ken ci lel a. Sawltak lian 20, a neu 30. Na pawlpi sung uh pan in ah, no pawlte man ah, na mi uh hong guksak ding kidawm un ci lel a. Judah lian 1 neu 19. Paul kikhensak dan ah Kha Siangtho nei nai lo hi ci. Hih te biakinn ah kuamah hilh ngei lo, kam nei khempeuh sia min pua, Father min pua, siampi min pua, kuamah man gen lo tak ciang a, mi pawlpi sung mi guk ding kuamah lau lo. Mi pan nuntuhkhia ding kuamah lau lo. Aman a guk khit ciang ama pawlpi min a guk ding a ut lo leuleu. Heh sawl. Aman a guk laitak a pen Pasian hong sawl hi bang ci leuleu sa. Tua bang vive kikhangto ve. Aman pawlpi sung guk tak ciang a Pasian deih hi ci a guk. Ama guk khitsa teng khat in a guk kik ding leh deih lo Pasian deih ci leuleu. Bang ci ding tua? Ciamteh leitung bei dong. YouTube ah kon la, Facebook group, Google group pe khau. Tua leh kei tawh a kiho nuam, a kicontact nuam vai khat peuh om leh, hehpihna tawh nang phone number khak ziau khatna, nihna bang thu om, aman thunget lunggulh na hih leh hehpihna tawh hih bang thungetsak in, tua bang lunggulh in ci a tom nang khak ziau, na man tawh khak dot kik kul nang lo, kei va tampi tak nei. Ken nang contact kei ding lem lo. Kiho ding na ut leh, bang hang kiho ding, bang thu om, hong khak pah, na phone number tawh hong khak suk pah lian ding. Thungetsak na ut leh bang thu ngen ding, limtakin ah a tomin hong ngat, saupi tak a sia lo, a tomin hong ngat ziau. Dam keng, dam keng hi zo lel. A ngat, na man tawh hong khak, a kician takin. Dam lohna thungetsak ding ahi zenzen leh na man leh thungetsak ding a tomin khak. Kiho ding, hong hopih nuam ing na cih leh na phone number khak pah ziau. Nang koi tak a om, bang hun a nang man ding, a ni a kha, a nai hong gen, bang thu tawh kiho ding, hehpihna tawh. Tua hi kei leh mi tampi tak tawh hi ve. Nang dan a mi vai a nei tam, kei zong vai nei, tua tak ciang ah hehpihna tawh mipite in thei siam maw. Maw. Tua ciang pawlkhatte in ah lai nong khak tak ciang ah ken kong thuk kik theih loh ding a pawlkhat om ahi ve. Tuate hong thei siam un. Kei lam pan at kik theih nading om vet lo. Tua dan tampi tak om maw. Pawlkhatte le maitang lo te khong bel sorry ve. Yo lo. Na maitang a manin na Facebook a suak tua kei ken hong hopih lo ding. Nong khak leh na Facebook man a kibat kei ken deih lo hi ciang. Tua zong ciamteh. Ina hehpihna tawh Pasian na hong phal hi. Loudspeaker bang awng in hong ci mawk ka ve. Bang piang ding ken thei lo. Pasian hong gen kei, kei um mawk thu khat hong gen ning. Vantung gam kitan thei cin a limtakin tua kong gente hong hilh kei vua hi leh, sia min a pua, Pasian min a an a ne ngam peuhmah pen sihsia a manlang mahmah in ah mi hong pung ding ve, ciamteh vo. Natna gilo tawh, sihsia tawh, mindatna lianpipi tawh hong pung ding ve, nen leu cin. Pasian deihtakin a awng in ci mawk ka ve. Tua ciang a, na ciamteh maw, lungdam. Pata kha sung mi than pata tak ta hen. Group group pi pe khau, ken kha thei lo. Hong kikhak ka ciang maw. Nu na kha vo, Pasian nang thupha hong pia ding. Na kha na ba ka ciang na a nai lo. A sem ding Pasian na pungsak ding lel. Ken thu ngen ciang. Nang na sep, nang sep man Pasian nang thupha hong pia ding tua yo lel. Jesu pa zong. Hun na ngah leh hehpihna tawh koih in. Leitung bupi a bei dong i et ding. Maw, David la pen muanhuai lo. Masa, hehpih uh sa mahmah. Naupang no kum 4 kum 5 bangmah thei lo, a hehpih uh ve, kisim mawhte bangin ah ken feel ka ve. A hang Pasian tua bang hehpih uh sa lo. Tua ciang ken ka cih ni ding thei lo ve. Tua hi. Bang hang, vangam kitan thei hi cih pen a dang pa nai bangmah lo. Laisiangtho tang nga bek gen ning hi. Korin masa lian 10 neu 5 pan 10. Judah lian 1 neu 7. Peter nihna lian 2 a neu 4 pan 6. Gamlak Vakna lian 26 neu 65. Hih teng bek en leu cin. Luka lian 16, Luka lian 17 a neu 26 pan 37. Mate lian 7 a neu 23. A Mate lian 7 a neu 21 pan 23. Topa in ci khempeuh vangam tung kei teh, vantung ka Pa deih bang nungta teh bek. Johan lian 5 a neu 29. Timothy nihna a lian 2 a neu 19. Vantungah sembawlpi kisuang Paul sang tawh a hing tengah Jesu in simsak, Paul a simsin. Vantung mah tung dingte a min kia zen tuate na mawhna gol buak lo ding. Mawhna gol cih pen tua ka gente pai. Mi deidan hell tung. Paul deidan hell tung. Nu le pa thu mang lote te hell tung. A u a nau pian, u le nau it lote te hell tung. Kilem thei lo pen hell tung. A zi a pasal mawhna maisak thei lo den ke hell tung. A pianpih u le nau hell tung. A lawi ve tua pen. Pawlpi mi tua beh le fungte kul nai lo. Ei innkuan sung it ding. A lawi ve. Pawlpi sung gugu hell tung. Mi pawlpi sukham den ke hell tung. Khawl thei lo hell tung. Gukhia hell tung. Pawlpi mi gu hell tung. Pawlpi khenkham hell tung. A lawi ve tua pen. Tuate kuamah gen ngei lo tak ciangah pawl kikhensak ding kuamah lau lo. Gospel vak kawmkawm mi pawlpi koi gu ding. Sia in ah hong kisap le hong pai ziau le ding ah, a mai pan un pen taisan lel ding, kha sawm a tam zaw le tua dan mei kizo pahpah lel le. Johan a lian 10 a neu 11 pan sim lel cin. Tua bang a pan un a taisante pen sum thalawh bek hi ci lel le Jesu in. Johan a lian 10 a neu 11 pan 17. Johan a lian 10 a neu 1 pan 10. A vekin sim. Kei gen. Pan mun taisan kawikawi cih khawng tungsiah pan pan cih khawng a gilpi nasem sum thalawh bek hi ci lel Jesu in. Kei gen. Tua ciang a na sa mahmah ka ve maw. David la pen it mahmah ka ve. Tua ka tate ka it zahna den an itna nei ka ve. Hehpih a sa milmil ka ve. Kun keukeu a mai zum dawn mipi mai lah a muk kihumsak a mai kihumsak. En kai ciang hi cia pai lianlian na hehpih a sa lua ama kheng huhna ka sam ci thei kai ciang a. Topa hih pen ka huh thei ding hiam bang dan hiam cia a kisik ta hiam cia thu keng pen Pasian ama lungtak kisikna om nai lo lak lian mawk a. Na a sak bek a cih nang theih lo bek tawh om in ah kisik in tun kipan ning nong suaktasak leh gen ding hing. Hih bangte vanngam kitan thei hi. A kilulute suzuakte zangzuakte zuauphawkte sukhum sim zangkhum simte zuauphawkte kuamte bang Khristian a kisai kei. Hell tung hi, mi deidante hell tung hi. Aw, pawl deidante hell tung hi cih bang peuhmah, a u le nau a mudahdante hell tung cih bang peuhmah gennopna lungtang nei lo. Zaguk songbuk a zangte hell tung hi, kua kua kei kei zong cihte gennopna lungtang nei lo. Tua hi ve. Leitung a pian zong gen nuam lo, gen ding a ut lo e ciang a thuak a ve tua. Na sa mah ka ve. Makai khat mipi tampi takin a up khat in ah thuman a gen tak mi tampi tak zui pai ve. Zuau a gen leng zui ve, zui ve ve, a man kan gen leng bang ci hi. En leu cin. Zaguk sawmguk guk leitung a pian a kipat mun khat bek kizang nai lo. Tun leitung hun bei kuan ciang a om pan ding hi ve. Tua a zangte peuhmah kua kua hi ta le that ding hi ci Jesu lo mah gen. Bang hang a kam nei khat bek pen gen sawm lo tua. Mangmuhna lian 20 a neu 4. Deih lo la lo ding ci pah le tua zangte. Mangmuhna lian 14 a neu 9 pan 13. Tua a zangte pen mei tawh ka haltum ding Johan en en ci en sak a. A dang pan nai lo. Mangmuhna lian 16 a neu 2. Tua a zangte peuhmah a sih ma-in a tungah phak natna dan hi zongin ah natna gilo ka tungsak ding hi. Pasian gen a ve. Mangmuhna lian 13 a neu 15 pan 18. Tua na zat kei leh an ngawl in ahi zong hong that ding hi. Lei thei lo, zuak thei lo. Dollar zong bei ding. Sum Kawlgam sum a kici suaite bangmah kilei thei nawn lo. Na sumte en zat thei lo ding hun tung ding. Sum a kici leitung om lo ding. Kawlgam sum, India sum, America sum cihte leitung om lo ding bei ding. Tua zaguk sawmguk guk na zat leh nungta ding. Na zat leh leh Pasian in that ding hell leh na ding koi uh zaw tel cih thu ahi ve. Amaute kam pan tuate gen nuam lo. Minthan nading, mipi mai thugen ding, sum ngah nading ciang gilvan ding ahih nak leh tua teng tawh hotel nuam nawn lo theih ding nak leh tua teng tawh ahi tawh kibang ciangciang gen a, a taktak hell khuk sung tun theihna, vangam tan theihna, Pasian in puak khamang thah lup theihnate kuaman gen nuam lo ahi ve. Na thei uh hia? Pasian nang le kei pen an kam mu ci nang cing thei lai lai ve. Ezekiel khengah a sisa muatsa gu teng khawng hingsa kau hing lai lai ve. Pasian a dingah mi khawng tua bangah a pa mai lo hi peuhmah lo. A uh le sisak uh le piangsak hi lo. Noah te hun lai mi, Noah te hun lai amah innkuan bek giat bek hingsak, a dang teng that muatsak. Noah te giat tungtawn bek bek a pungsak kik ziau lo lai. Amau thu e. Na misit kal na uh le teng sawm piangsak amau thu e ve. Hata ciamteh. Tua mah bangin Noah te innkuan a bang lo khempeuh kong that khin ding hi a cihna Laisiangtho. Judah lian 1 a neu 7. Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6. Luka a lian 17 a neu 26 pan 37. Matthai lian 24 a neu 36 pan 51. Tua teng en. Tua teng ci ni. Lungdam. Jesu ka Pasian minthanna pahtawi tang ta hen.